Oke teman-teman, hari ini saya mau nyincang kayu yang nimpa pohon sawit ini teman-teman. Karena kemarin saya penasaran karena sudah sekitar 2 mingguan gak lewat sini teman-teman. Jadi kemarin saya jalan-jalan dan gak sengaja lihat pohon yang udah tumbang teman-teman. Jadi hari ini saya mau nyincangnya dulu dan membersihkan agar sawitnya tidak rusak teman-teman. Ini pun ujungnya pupusnya ada yang sedikit patah teman-teman. Dan ini juga pohon satu lagi, tapi yang ini nimpa sawit yang belum lama ditanam teman-teman. Mudah-mudahan nggak mati ya. Karena kemarin hujan dan anginnya besar teman-teman, jadi banyak pohon yang tumbang. Dan ini salah satu pohon yang menimpa pohon sawit teman-teman. Alhamdulillah